Car vous, frères, vous avez été appelés à la liberté. Seulement, n'usez pas de la liberté comme d'une occasion pour la chair, mais par amour. Servez-vous l'un l'autre, car toute la loi est accomplie dans une seule parole, celle-ci. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Galates 5, 13, 14. Liberté et amour vont ensemble. On ne peut pas parler d'une vraie liberté si elle ne suscite pas la manifestation spontanée de l'amour. Mais la liberté est le domaine même dans lequel le chrétien est introduit. La liberté quant à l'esclavage du péché, quant à la loi, quant à la volonté propre. La liberté, en fait, d'honorer Dieu. L'exercice de la volonté propre et la servitude plutôt que la liberté. C'est l'esclavage du moi. Le diable cherche à changer une telle liberté en corruption, à en faire plutôt un prétexte pour satisfaire la chair. Nous n'avons aucune excuse quand il nous trompe. La place de la liberté est celle d'une entière dépendance de Dieu, d'une entière soumission à Dieu. C'est cela la liberté de l'esprit. Comme il est déshonorant alors de l'utiliser comme d'une occasion pour la chair, qu'il est méprisable de profiter de façon impie de la bonté de Dieu. Le christianisme pourrait se résumer ainsi. Par amour, servez-vous l'un l'autre. Combien le vrai caractère de l'enfant de Dieu est simple et direct. Il ne lui est pas imposé un programme pratique important et compliqué, ni aucune forme légale ou cérémonie telle qu'on les trouve dans l'Ancien Testament. En fait, la loi elle-même est véritablement accomplie dans cette seule parole qui nous sonde. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Lévitique 19, 18. Car cette parole va au fond des choses et élimine absolument l'égoïsme, qui est le motif invariable du légaliste. Plus on a un esprit légal, plus on ignore les véritables exigences de la loi. Et seule la connaissance de Christ produit la vraie liberté de l'amour. Heureux celui qui n'aspire qu'à suivre en paix le Seigneur. Jésus l'attire avec douceur, et tout conspire à son bonheur. Le bon berger qui l'appelle de tout lien l'affranchit. Toujours fidèle, il l'affermit. D'un nouveau zèle, il l'enrichit.